Японияттан, Кореяттан атастаһыы программанан кэлбит устудьуоннартан сорохторо иккис сылларын Саха сиригэр олорон университекка нуучча тылын үөрэтэллэр. Ыалдьыттары Тааттаҕа үктэнэллэрин кытта Хадаайытааҕы музейга сырытыннаран муус-хаар оҥоһуктары сэҥээртилэр уонна Таатта сэһэнин сэгэтэн кэпсээтилэр. На самом деле в Корее очень сильно дует ветер, да, но здесь... Мороз стоячий. Да, но спокойно, чем в Корее. Тааттатааҕы гимназия ыытар бу тэрээһинигэр биэһэнчэ баҕалаах оҕо суруттаран икки күҥҥэ атын омук культуратын олоҕун-дьаһаҕын билистилэр. Билиигэ-көрүүгэ баҕалаах оҕолорго барыта кэрэхсэбиллээх. Тугу аһыыллара, таҥналлара, олохторо, үөрэхтэрэ, дьарыктара, музыкалара. Онон толлубакка харса суох ыйытан истилэр. Сеулга эдьиийдин кытта барыпмаарыбын астары пробуйду уонна ити парк развлеченияҕа диэҥҥэ сылдьыахпын Атын дойду олохтоохторо эдэр дьон бэйэлэринэн кэлэн билсиһэллэрэ хайдах баарынан олоҕу-дьаһаҕы кэпсииллэрэ биллэн турар оҕолорго үтүөнэн эрэ дьайар. Мантан тэптэн сэҥээриилэрэ өссө улаатан, бэйэлэрэ билэ-көрө сатыыллара, дьаныһан үөрэтиилэрэ улаатар. Мин үөрэнээччи Ефимова Аделина куоракка СУФУга лауреат буолан Москваҕа кыттан ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Биһиги темабыт былаана корейский тыл туһунан этэ. Элбэх интэриэһи үөскэппитэ. Корея, Япония туһунан оҕолор төһө эмэ билиилээхтэрин устудьуоннар хайгыы бэлиэтииллэр. Бу күн сүрбэ алта сааһын туолбут Ован Соль нуучча тылын бэркэ баһылаабытын таһынан аҕыйах саха тылын эмиэ үөрэппит. Махтал за приглашение, но дороба мальчиков хотят поехать в Корею, но я посоветовал достопримечательности. Хайыы үйэ үтүө өссө кубулуйан эрэр бу харадарыта сыһыан хамсааһынын эһиил эмиэ салҕаан, тэрийээччилэр өссө атын омук устудьуоннарын ыҥыран ыытар баҕалаахтар. Саха сонун гөрү гүрүн. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.